Guys, may gabi guys, nagluto tayo ng chicken adobo. Manok na Bisaya guys. Ito. Adobo ito guys. Medyo marami pang sabaw. Ito sa aming paugaw-ugahon guys. Ito. Chicken adobo natin. Tikman natin yung sabaw guys ha. Marami pang sabaw. Sa pagsabaw guys. Chicken adobo. Yan guys. Guys, tara adobong manok Bisaya. Kulo na guys. Yan guys. Adobo manok Bisaya guys. Natin sa pakai itu. Wow, wih. Kain na na. Guys, antam na guys, mga ulka. Guys, manok Bisaya.